And what happened is, I want to propose to my girlfriend. You understand? And I want you to make it more dramatic. Like, I want you to do like you want to arrest me. You want me I come arrest you? Yes. So we go come finish that day. Will you marry me? Correct, correct. No worry. But you go pay o. How much? 1,750. 1,750 naira. And don't worry, I will give you 1,000. For wetin? Me I tell you say I dey hungry, make you beg, give me money. Me I look like beggar? If you no fit pay, make go dey go. Me I get work to do o. Officer, I will give you 1,700. Leave the 50 naira for me now, eh? No problem. Me I go just down for you because na love. I go use 1,000 naira take go dry clean my uniform. I come use 650, I go buy perfume. Me I come use 50 naira jump bike. The money don finish now. Na me know. Yeah. No worry. Where the money? How we dey do payment? Ma give you the money now. Eh, now. I'll give you 1,000. I'll balance you later. No problem. Yeah, I take. I'll balance you later. Eh? No wahala. You know wetin? Eh? Me and my girlfriend, we'll pass around 4. So if you don dey pass, you do the drama. Na 4. 4 p.m. No wahala. Me I dey on standby. What? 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 Wind down. Come, get down from this motor. Get down. Caro. Officer. Get down, joor. Come down and do what? Ah. Come down, joor. Are you okay? Are you okay? If I slap you, get down from this motor. Get your filthy hands off me. Come like this. You too come like this. Officer. No. You too come here. Come like this. Propose now. Oya, propose now. Officer, no be girl na, na my friend be this, na man. No, na she be this, propose. Officer, no be my girlfriend be this, na man, na my friend be this. Na man be this one. Yes, I'm a man. See, see, see. For your life, no do like this to me. Oh, please, whatever. Why you come dey do like woman? Ah, na my friend. You for tell me now. No be you tell me say 4 o'clock when I see your motor. 4 never reach na, na after 3 we dey, I go carry my girlfriend. Why? Na when I see say you dey do like this kind motor, I think say na me, I think say na woman na. No, no be woman, na my friend. Officer, 4 never knack. I dey come back now, abeg, no vex. Yeah, abeg. Enter motor then. Shim. No worry, Caro. Enter the motor. No be woman, na my friend. Which officer be Caro again? Na when you come dey do like woman, come. No worry, dey go. Come. Your money don expire o. You go pay me another money o. You never do the work now. You no see when I dey roll. Ah. Well, you never do the work now. Wait, which work I never do? The one wey I dey do na wetin? I never propose to my girlfriend. Na you and your girlfriend get problem o. Because me, I don do wetin you pay me for. So you go pay me another one to come do the same thing. No worry. Me, I go reduce the price. Na 1,650 now. No, I'll give you 1,000. I'll balance you later. You never balance me for last one, no? Do this one first now. I'll balance you later now. No worry, bring am. Oya, dey go, dey go. No. You sef dey carry better person for car. No worry, no worry. Whoa. No, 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 no worry. No, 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 no worry. Well done now. Na 1 minute to 4 be this o. Na 4 don reach o. Minute. Are you fine? Yes, I'm okay. I'm okay. Why are you looking around? Sorry, nothing, nothing. Hello? Wos? Eh? Where you dey now? I just pass your place now. You no dey there. Where I dey be ti bawo? You no see say 4 o'clock don pass? Ah ah. This one na just 2 minutes after 4 now. Na 2 minutes after 4, me and you agree. No be 4 o'clock. No be 4 o'clock. Na go dey make person feel bad. Wos? Eh? Wos? Eh? Wos? Why you dey call my name like say I do you bad na? Okay, Wos, come back. Make we do this thing. Make we do this thing. Na time dey go. You see, you go pay me another money o. Ah, make I pay you another money? Me too, I dey try na. I do am first time. I do am second time, you no come. Third time, you go pay me money na. Okay, I'll pay you 2,000. Eh? Me, I dey come. Hey! What's this? What's this? Hey, get down. Officer. Hey, get down. Get. Officer. Officer. Hey, God. Ah, officer, you know her? Na my ex-girlfriend. Your ex-girlfriend? No, no tell me say na wetin I dey think you dey think. Ah, officer, na she I wan propose. They no born you well. You say wetin? They no born you well. See, if I no marry her, nobody go marry her. If I no marry her, she go die a spinster. Talking about Officer, na she I wan propose to now. They no born you well. Eh? Is either me or nobody. But your ex now, ah. You are my ex. Na you leave me. Me, I no leave you. Carry your bag. Make we dey go out. Officer, na she I wan marry. Oh, na she you wan marry? Yes. Oh, yeah, propose. Propose, make I see you. Thank you, officer. It's your wedding day. Officer. It's your wedding day. Thank you, officer. Na true. Thank God. Will you be my wife? No, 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 no. You know say me, I no get sense. If I no marry her, she no fit marry anybody. Oh, yeah, give me the ring. Officer. Give me the ring. Please don't give me more. Baby. Officer. Baby, just not give somebody ring. My Shine. No, Shine, no. Will you marry me? Hey, hey! Baby, I'm not saying anything. Officer! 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 Hey. Oh, baby. Hey. No! Your money don expire. You go pay me another money o. Ah, you never do the work now. No, I never do it. You no see the way me I dey wait for. I need to kill you with this, I swear to God. Na man. Na man be this one. Yes, I'm a man. For your life, no, no do like this to me. Let's go, let's go, let's go. You see how this Dey laugh. Just. So, he's a man. Yeah. Thank you for watching that sweet episode of Sabalo Clinic Comedy. And don't forget to subscribe to our YouTube channel, you know that. And please, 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 and please, don't forget to turn on your notification button. If not, oh, Jessica is inside that place, so I'm there where you're watching it. So please, guys, just turn on your notification button. I love you guys. Mwah.